Zoo na, hnub no hnub tim 22 na, lub 12 hli ntuj na, tam sim no yog 9 moos lawm na. Kuv tuaj yees cov pam iab no tau saib na, pam iab zoo nkauj kawg li, tam sim no pam iab tab tom nrab nrab tab tom yom dua ntawd na. Coj nej mus saib thiab saib zoo li cas na. Tuaj ncig yees cov pam iab no rau peb sawv daws saib na. Pam iab zoo nkauj kawg li no, zoo nkauj kawg li no los na, rau sab pem no. Pam iab ntsa paug xwb zoo nkauj kawg li na. Thiab no pam iab tab tom tawg nrab twb dua ib txhia zog lawm na. Zoo nkauj kawg li na, tawg zom zaws tam no xwb, tawg rau kev tas ntau kawg li na. Tseem mus yees rau saib na, qhov no nyob rau tom no na. Ntau kawg li na. Coj mus yees taug kev rau peb saib na, saib zoo cas na. No, tab tom nra paug rau kev xwb. Nra paug rau kev xwb. Zoo kawg li. Nra paug rau kev no xwb, zoo nkauj kawg li. Qhov no hnub no muaj peb iab ntau kawg li, nra paug rau kev xwb na. Iab ntau kawg li na. Zoo saib kawg li, hnub no peb iab tab tom tawg nrab rau zog, thaij ncig thaij taug kev thaij yees peb iab rau saib xwb na. Twb dua zog, twb dua nrab zog na thiaj tsis tshua pom dawb xwb na. Yog thaum lub caij lub sij hawm peb iab tseem ntau ntawd mas tab tom zoo saib na. Dua zog lawm na, tsis tshua muaj peb iab lawm na. Muaj peb iab tawg tsis tshua nra lawm na, twb dua zog na. Saum no peb iab nra kawg li na, saum no saum nra kawg li. Nra kawg li. Tsis txog muab tej qhov zoo vam yees dua na.